Hola familia, hoy os quiero hablar del famoso bruxismo. Pregunta que me hacéis constantemente. Tana, aprieto muchísimo, Tana, me levanto con la mandíbula cansada, aprieto todo el día, estoy agotada, me duelen las cervicales, me duele la cabeza. El bruxismo es un mal tremendo y más con esta pandemia, muchísima gente está apretando. ¿Cuál es la solución? Como siempre, totalmente individualizada. Hay que ver por qué aprieta cada paciente y según cuál sea la causa, será la solución. Pero no solamente apretar es el problema es si apretamos, si masticamos por un lado, si respiramos por la boca, es decir, ¿tiene solución? Sí, pero muy individual. No todo el mundo necesita una férula de descarga. Hay que parar, ver, analizar y dar una solución. Y a través de la ortodoncia podemos mejorar la calidad de vida. Gracias familia.